Cubo ambo sacaro simpel mancaliak ko. Nan partamo sakali, balipek tigo basatuan duo. Ma nan tigo tu, Angku? Dalam sumbayang ko deh balipek a'yan karajiah. Apo dikatokan a'yan karajiah tu, Angku? Tubuah nan kasa, anasirnyo ampek, api, angin, aia, tanah, ampek di lua, ampek dalam hati, jantuang, gabu, buah pungguang, kulik, dagiang, urek, tulang, kalimahnyo la ilaha. Caro malipek itu nan ka bawirikan nyo, Angku, tu. Baa caro maninggaan tubuah dalam sumbayang, bawirik bana dulu deh, ha. Kalau basabuik nah, kini ndak ka dapek dek awak, ko sabawa ateh meja, dek, dulu takah dulu sana, dek. Nah, jadi kalau balipek tubuah dalam sumbayang, barati dalam sumbayang batinggaan tubuah nan kasa. Batinggaan ko bapakai ko indak? Indak. Batinggaan ko bapakai ko indak? Indak. Itu mangko kato surang ahli tasawuf, sia sumbayang tagaso dinyo adonyo doso paliang gadang. Wujuhu nafsika zanbun kabir. Aden nan sumbayang, ancak patuang tambah lai. Bara kiro den deh, jan babak cewa dah babayo sumbayang deh. Sumbayang, sumbayang lo, eh. Ha, nah, hang sumbayang lah namo, eh. Cak tu kok macu sambah lain nampak, kan? Baco doa sumbayang ajo, manyambah Tuhan, di ma Tuhan, di Ka'bah lalu, eh. Di unjunan lancang karajo Tuhan tu ingkin namuah ajo tu. Manga lalok-lalok jang siko, dapek dek kami bansaik bungin tu ajo, Wak. Ko surau sudah, urang lalok di siko ajo, Wak. Iyo ko iyo di sinan Tuhan tu tadi japuik ingkin. Urang ni jadi Tuhan, ko bantuak surau bungin bantuak e ajo. Pulang-pulang mingin tu apelokan surau ajo, Wak, ke. Inyo Tuhan tu ndak di sinan doh, laisa kamitslihi syai'un. Allah tu ndak sarupo dengan apo pun, ndak bawajah, ndak bamuko, ndak batalingo, ndak baiduang, ndak ado manyarupo dek sasuatu juo jo makaluik doh. Baa bantuak Tuhan jan tatanyoan, tembak patuih lansuang aja. Lah itu, anak buah Nabi Musa mananyoan mah, "Eh, Musa, ma nyo Tuhan ton?" Tembak e patuih lansuang. Kalapuak sadoanyo. Amuah dek tembak patuih. Ha, uji suruah dah deh. Nama nan amuah mangaji, yo nan tasuruah, nan indak amuah, nan tasuruah tu. Lah, jadi Bapak Ibu yang berhormati, setelah itu Rasulullah, nan kaduo lai tangko setelah dilipek tubuah, nan kaduo dilipek a'yan sabitah nyawa pado kito. Rahasionyo ampek. Rahasio nan ampek tangko, ujuik, alimu, nur, suhud. Ado waktu nyawa pado kito, rahasio dek Allah Subhanahu wa Ta'ala balipek lah duo tangko nan malipek batinggaan. Nan katigo samangaik auih jo lapa, ngilu jo paniang, batinggaan dalam sumbayang. Jadi cubo lo minun dalam sumbayang. Allahu Akbar. Batal sumbayang kito di sana. Kadang ado gigi wak agak balubang, tasangkuik ka kacang goreng lah saminggu dalam. Ado sumbayang. Lah saminggu tasaleh kacang goreng, sudah wak didaguik e sumbayang. Kacang goreng ko harun masuak gigi tu ni, harun sangaik. Jan didaguik. Salek e ka talingo lo, beko sudah makan baru daguik. Iyo ko ibo na wak. Tadi ko dah tu beko lah makan ya lah. Sudah sumbayang makan ya. Kadang kan kacang goreng ko ibo wak mambuang eh. Nyo mah. Aruh nah kau ni ko. Ha, itu. Jan, jadi balipek tigo tangko, iya. Tingga duo, nan partamo Allah, nan kaduo Muhammad. Allah zaik, Muhammad sipaik. Pulangan sipaik kapado zaik, badiri Allah sandirinyo tangko. Qiyamuhu binaf, tu mangko asyhadu an la ilaha illallah. Sakateh sakabawah tunjuak jo ampu dosa nan hakikaik e, sipaik jo zaik. Siapo nan sipaik, siapo nan zaik, baa bana sipaik jo zaik, tolong tanyoan ka guru dunsanak yang hadir. Babayangan dengan pantun, la ilaha illallah kalimah nan baiak, ka sano sadonyo arifin maniliak, cubolah pandang-pandang jo lapiak, bilo tapandang duo manjadi siriak. Tolong cari bana kaji sabalun anda mati, terutama generasi muda.